Esta es la única razón por la que nunca vas a tener éxito en ningún ángulo de tu vida. No es el país, no es el sistema, no es la economía, es la mentalidad de microondas. La obsesión por resultados inmediatos en un mundo donde todo lo verdaderamente valioso toma tiempo. Henry David Thoreau lo dijo con absoluta claridad. El éxito suele llegar a quienes están demasiado ocupados trabajando como para buscarlo. Esta frase no habla de suerte ni de milagros, habla de enfoque, de proceso, de personas tan comprometidas construyendo algo que no tienen tiempo para quejarse ni para saltar de oportunidad en oportunidad. Y aquí aparece el choque frontal con la mentalidad de microondas. La mentalidad de microondas quiere dinero rápido, éxito instantáneo, validación inmediata y resultados sin sacrificio. Pero la vida real no funciona así y la historia lo ha demostrado una y otra vez. Mark Zuckerberg es un ejemplo claro de esto. Hoy muchos lo ven como un genio multimillonario, pero pocos recuerdan que Facebook pasó varios años sin un modelo de monetización sólido. Durante ese tiempo fue criticado, ridiculizado y enfrentó demandas legales. Él mismo afirmó que el mayor riesgo es no tomar ningún riesgo. Zuckerberg no pensó en dinero rápido, pensó en construir un sistema dominante a largo plazo. La mentalidad de microondas habría abandonado el proyecto al no ver resultados inmediatos. Por eso este tipo de mentalidad jamás crea algo grande y duradero. La historia de Coca-Cola refuerza esta verdad. Cuando comenzó en el año 1886, en su primer año vendía aproximadamente 9 bebidas al día. 9. No millones, no viralidad, no éxito inmediato. Pasaron décadas antes de convertirse en la marca más reconocida del planeta. Robert Collier lo resumió perfectamente al decir que el éxito es la suma de pequeños esfuerzos repetidos día tras día. La mentalidad de microondas habría dicho que no funcionaba y habría abandonado el proyecto. La paciencia construyó un imperio, la prisa lo habría destruido. La Biblia lo advierte claramente en Proverbios, cuando dice que la riqueza obtenida rápidamente pronto desaparecerá. No es una opinión, es un principio que se repite a lo largo de la historia. Jesús nunca prometió caminos fáciles. Al contrario, enseñó que el crecimiento verdadero exige negarse a uno mismo, disciplina y constancia. Cuando dijo que quien quisiera seguirlo debía tomar su cruz cada día, dejó claro que todo lo que vale tiene un costo. La mentalidad de microondas huye del sacrificio, por eso huye del crecimiento real y del desarrollo auténtico. Napoleon Hill, en Piense y hágase rico, explicó que el éxito requiere persistencia organizada. Stephen Covey, en Los 7 hábitos de la gente altamente efectiva, dejó claro que primero se forma el carácter y luego llegan los resultados. Ningún libro serio habla de atajos. Solo el marketing engañoso promete éxito express. La verdad es que todo logro significativo exige tiempo, enfoque y disciplina. La verdad final es incómoda pero necesaria. Si necesitas resultados inmediatos, pruebas rápidas y dinero express, no estás listo para construir nada grande. No porque seas incapaz, sino porque tu mentalidad te está saboteando. Como dice el Evangelio de Lucas, antes de construir una torre hay que sentarse primero a calcular el costo. El éxito cobra factura primero y paga dividendos después. Y si después de escuchar todo esto entiendes que el éxito no es rápido, que se construye con sistemas reales y visión a largo plazo, entonces la pregunta ya no es si existe una oportunidad. La verdadera pregunta es si estás listo para construir ingresos residuales con un modelo diseñado para esta era digital, sin reconsumos obligatorios, sin promesas vacías y con un sistema que trabaja incluso cuando tú no estás, porque el multinivel del siglo XXI no se explica, se construye, y solo los que piensan a largo plazo lo entienden.